Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيبي Dubana ni ti ka tari ti ni luɣi luɣi shɛli ŋɔ dubana a chaɣa ti ni ka tari di puuni ti ni saɣam shɛli ni a mali ti ti di bɛ tim kanli zuɣu ni bɔŋɔ zuŋɔ ti yi naai ti yi lirigi ti yɛ pishi yinga dubana a chaɣa ti ni ka tari afɔda ti nyɛla bɛ ni chaɣa shɛm maa ŋɔ zuŋɔ noli ŋɔ ni chɛŋ ŋɔ na ŋun nyɛ bi ni nyɛla yuun pihinu mini di lahi paai pihinu ŋun nyɛ bi ni nyɛla yuun pihiyɔbu di lahi paai pihiyɔbu Dabisa maa ni chani shɛm maa zaa, a dabisa maa m-poori maa. Di zuɣu ti nyɛvili puuni biɛɣu pishi ka yiya ti niŋ katari. Biɛɣu kam yɛn yi o yɛn yɛla mi n yiya m-bala yɛn lami shee chiyaama dali. A yi niŋ katari nyini n-tum, a bi lahi niŋ katari nyini tum. Tumma man chɛrimi maa zuɣu bi zuŋɔ o tali paaki o yɛn chaŋ o yɛn chɛ zaɣ shɛli m-bala maa. Zuɣu kpaŋ maa maŋ bi ka dab biɛɣu maa ti yɛn chaŋ ka a tum ka a tum a yaa ti tariga ka a chɛŋ paɣa yaa ti tariga ka a niŋ laafia a yaa ti tariga a ba ni a ma yi beni ka a bɛ suŋ a yaa ti tariga ka a ʒi taba ka a bɛ bɛ suŋ a paɣaba ni a bihi ka a bɛ bɛ suŋ zum Naawuni naafila naafila sara sara malimiya sara sara di kpihila di daa su chee sara a yi ti bi bara n tibɔ ti wali wali n chɛ to yi bi yɛli malimi sara Naawuni tibɔ zaa amaa ka di kpabi sara la ka a chaŋ paɣa yili ka o ti yɛli a ka o deei ka o wee bin deei binshɛɣu wee n lahi ga ka bi chaŋ deei sochira ka dira shitɔɣu ni ban di maa ni ka dinni din bɔŋɔ a yɛn mali mi ka mali laara ka o zaŋ tiba a bari pahi nyin maŋmaŋ yi tiba maa n bi tibi tibi nya lala ka a yɛn niŋ zuɣu lala di bɛni bɛni pam bɔ saha ka ti ti noli maa ka ti zuɣu ti ya pishi yinga bɔɣu ti zaŋ larigi doo naa ti yɛli ti ti n duba Naawuni na ti ti asɔbiri ninvuɣu shɛba bin bi niŋ suɣulo n duba Naawuni kpɛba shee n niŋ suɣulo n jɛm duba Naawuni shari'a shɛli o ni taana ka niŋ suɣulo ka chɛ duba Naawuni taani kpɛbu Domin taali kpɛbu shɛtɔɣani viɛlgili mi n niŋ masiri ka n nyaɣasi pam yaɣi dini n nyaɣasi gari halali a yɛn haramu bani dini n nyaɣasi gari halali ka a yɛ nuri kam sokam zurimi soli lahi kani lɛbi china sokam bi tabisimi ka di nyɛla paɣa maŋmaŋa n di ŋuna a ni taɣi binshaɣu maa wallahi a ni tiɣili o yɛn niŋ alibarika niŋ di puuni ka a ŋmanila liɣiri lana alqanaa kanzun la yafna ni tiɣili buni n nyɛli di bi naara amaa binshaɣu ni sɔti nin bi tiɣiri binshaɣu bɛ a ni Adamu alayhi salatu wa salam yɛti ni duba naa yi taai bini ka niŋ alhamdulillah ni o ni taai gari din bɛ a nuuni maa maana zaɣ ni biɛɣu n duba naa yi taai bini ka a ni taɣi o ni taai binshɛli maa to yɛn taaya din garili amaa o taai bini ka a ni bi tiɣi naa di bi ni ni ka yaa chaɣ a ni tiɣili asɔbirin. Ban mali suɣulo Duuma Naawuni jɛma shee, ka naan niŋ suɣulo ka chɛ Duuma Naawuni taha ni kpɛbu, ka niŋ suɣulo ni bɛ ʒi ʒiini taba, n-niŋ suɣulo ni bɛ daŋ. Lala niriba maa, wa sadiqin, ni yɛlimaŋyɛriba, ban yɛri yɛlimaŋli ka mali yɛlimaŋli maa n-tum tuma. Ban yɛri yɛlimaŋli ka mali yɛlimaŋli maa n-tumdi tuma, bɛ zaasa n Duuma Naa malila zaashee zaŋ zali sokam ni o kana ti paai o di shee n-ʒini. As-sadiqin, a yɛltɔɣa puuni, a tumtumsa puuni, a mini Duuma Naawuni jɛma shee, ka a mali yɛlimaŋli a jɛma maa shirigu kani. Ka a mali yɛlimaŋli Naawuni zuɣu ka a jɛmdi maa, ka a mali yɛlimaŋli a bi niŋ o ni niriba nya a, ka a yɛli yɛlimaŋli ka mali tum tuma ka bɔri yɛlimaŋli maa. Wal-qaanitiin, ninvuɣ shɛba ban jɛmdi Duuma Naawuni yuɣu, nawaafil, maa zaala abd yataqarrabu ilayya bin-nawaafil hatta uhibba. فإذا أحببته كنت سمع الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده الذي يبصر به والرجل الذي يمشي به وإذا سعادني لأعطينه وإذا أعاذني لأعطينه وإن أتاني يمشي أتيته هربا وإن قرب إلي شبرا قربت إليه الباع فريلا nyaaŋa ni dabi labo fuu yuqarribu ilayya bin nawafil ka o miriti ma na ni naafila nima pa farila n-nyɛ li naafila nima ka o miriti na ni naafila nima hatta uhibbu Wei laa ka o yɛn mi ti ma na ka n ti yu o. O mi ti ma ni lafiya nima ka n ti yu o. N yi yu o yaa n yɛn lɛbila o tibili shɛli o ni la. Ka lɛbi o nini shɛli o ni o mali nɛ Ka lɛbi o nu shɛŋa o ni mali ŋmaara ka lɛbi o napɔŋ shɛŋa o ni mali chɛna o yi miri ma haŋli n yɛn miri o la ni o ŋmɛbu o mi yi kanna n sani bɛla bɛla man yɛn yoorimi tuhi o soli o yi kanna sani bɛla man yɛn yoorimi tuhi o soli O yi suhi ma n yɛn ti o mi, o yi bo taɣibu n sani n yɛn ti o mi. Ka o ti labina hatta uhibbu ma zala abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu n dabi na bi vuui ka miriti ma ni naafila nima hatta uhibbu ka n ti yu o. N yi ti yu o zaa yaa, kuntu sam'u lazi yasma'a bihi, n yɛn lɛbi o tibili, o tib shɛli ma wuni maa, wa basaru lazi yubsiru bihi, o nini shɛli o ni lɛbi maa, n yɛn lɛbi li. Wula ka lɛbi ni o naan yɛn lɛbi a tib a sam'u, a wumbu. Di saha wumbu ŋɔ maa, a bi lahi malili wumdi yila, a bi lahi mali wumdi nyaanzuɣu, a bi lahi mali wumdi yɛltɔɣa yoya. Tab shɛli kam ni m-bɔri maa yɛn be di shɛm ka maligu m-be di ni. Tab shɛli kam a bɔri a be di puuni ka duuma naa yɛla ti yɛn be di puuni. Tab shɛli kam a bɔri a be di puuni ka banima yɛltɔɣa be di puuni. Tab shɛli kam yɛn bɔrila a yɛltɔɣa ni a zaŋ ŋubili zaɣ viɛlli. Sam'uhu lazi asma bihi basaru lazi yabsuru bihi o nini shɛli o ni lihiri maa o lahi mali lihiri haramu shee mani Naawuni ni bɔri shɛli a bi lahi chɛni lihiri wahi a bi chɛni luɣu shɛli polo haramu ni bɛ ni tam shɛli kam nyɛ mali a lihiri ŋɔ ti yi pala Duuma Naawuni ni bɔri shɛli a yi nyɛ Kur'aani ka bi kana Kur'aani ka a karinda Jiŋli ka a chɛna maligu ni ka a chɛna a nini maa a bi lahi mali li binshɛɣu kam a nuu ku daa zaŋ li shihi haramu, a ku zaŋ zaŋ a nuu shihi paɣa zilli shee a daabiliya paɣa. A nuu, a ku daa zaŋ a nuu shihi haramu, a ku daa zaŋ a nuu shihi paɣa zilli shee a daabiliya paɣa, a ku daa zaŋ a nuu ŋmɛ ninsala yoli, a ku daa zaŋ a nuu kpuɣi so bini yoli. Tab shɛli kam a sa n duma na ni o leei la a nuu maa. Naai kari o na bela bela ŋun yɛn yɔri bi tuhi a soli. Ka n duma na yi ti yɔri o tuhi a soli, wula n yɛli a na ku ti n bia ka o kanna ka a na ku diɛm o n yɔ n piri o soli, wula ka a nyɛ nyaɣisim maa balle binnamda zaa tuuma. Yi ti yɛn turi a soli ka yɔra, wula ka a lee nya a maŋa? Ni suhu kam ka yi su o n taa, gubu kam ka yi ni a gu o, o n gu a, o n gu a, gubu kam ka a yi ni o n gu a. Zuɣukpaɣa maa ka a miri Duuma Naawuni, o mira naafila, jina mali naafila, nolo mali naafila, zaka mali naafila, binshɛɣu kam ni yɛn fariya ni haji mali naafila, sara din yɛn fariya nyɛla zaka. Din kpalim maa zaasa nyɛla naafila, zoomi ka a maana, zoomi ka a sɔŋda. Leemi karim, karim, bɛ mooi so karim Laribaa zilli zuɣu ka a sɔŋda ka bi suhi a mi, ka a nya a ma bee baŋ ni o ba sɔŋsim ka a ti o di pa o suhi a mi. Ka a garita nyɛ n-zali ko shɛli ka a baŋ ni o ba bukaata ka a sɔŋ o pa o sɔŋmi yin ka boli karam alkarim di ʒiya di so ti suha nyin gba mi farala a nyɛ ka di sa nyɛ farala la ka ti niŋ nyɛliɣiri ka ti nyɛ farala ka yɛli o baŋ farala to ʒiri la n-bala o bɛ a ŋmala ni dee niriba ayi n-daa n-gɔri piɛli ka bɛ gɔri piɛli maa pam tan kam bi dɛm piɛli ka yino ti di nam ka o kpɛ ŋɔ ti yi piɛli na n gbaai sooŋa ka o daa bɔri ko ka bi ŋɔ mi lee bɔŋɔ maa o mi ŋun daa gɔri piɛli ŋɔ ŋun mi maa sooŋ ŋɔ ka naan yi bɔri ko ka bi ŋɔ bɔŋɔ ŋun o kpɛŋ fuli nini Dama miri a daa gɔri piɛli maa n-ku soonsi ka a ti di na ka bi lahi mi so ŋun yuli. To a ti nya ka ninsal daa nyɛ farala ka ti nya liɣiri ka ti nya o ma bee ka o be wahu ka o yɛli ni o bi mi, to kpiɔŋ furi o niriba shiri ka o ŋma. A ni doli soli kam, soli ti yɛn doli shɛm a mi li mi. Soli kam a ni doli, soli ti yɛn doli a mi ka yɛli mi kpiɔŋ ŋɔ, doli kpiɔŋ ŋɔ. Karim naa tima ŋun tiri bela bela so ni kosa ŋun ka bori Karim Jawad Labani ni bo so Jawad ŋun nyɛ ŋun tiri pam ka guui bela o ku mali limi o ku yɛn tila pam o mali shɛli o ku yɛn tila pam ka guui bela to mi naa maa tira ŋun ka bori Jawad lala n daa nyɛ Adamu alayhi salatu wasalam Leemi Karim n tira Alqanit Naa kpaŋ maŋa n miri ni Duuma Naawuni Nawaafil Duuma Naawuni yuwa ni o lori malila naafila Atani Alaamishi naafila n bala Guliba pia ni ata guliba pia ni anahi guliba pia anu naafila n bala bee a'a a ni tooi lahi zaŋ na shɛli kam n lo noli gba yaali zuɣu maa a zuɣu ka a ku tooi gariti lo noli dabisi kam a tooi ʒiya a suhu ti bɔra ka a lo noli gba yaali zuɣu maa alizuma maa ya ima a lo alaamisi ka lo alizuma bee a lo alizuma ka lo asibiri amaa bi gariti alizuma kunkɔŋ n lora Ni di ʒe yi ʒiya ti lo noli Naawuni zuɣu, to di mi daa ni niŋ o katiŋa ka chɛ buɣim ka ni nyɛ ti tariga. Naafila m-bala, a yi niŋ di ŋɔ zaɣisa, di mi daa yɛn miri a mi na. Jiŋli naafila di pala naafila tobu shɛli n nyɛli soochi n nyɛli n ti Naawuni bari ti so n daa pun yɛliya anabi alayhi salatu wa salam o yɛliya ni ni sa so ŋun puhiri rakaa pia ni ayi biɛɣu kam n dumi naa yɛn bela kasri n zaŋ zali alizanda puuni Ka Annabi alayhi salatu wasalam ka o wuha m mini a zaasa raka'atayn qabla al-fajr a yɛn puhi alfajir la ka a puhi raka'a dibaayi a mi yi gbihi bin shee to a yi puhi jiŋli maa a ni puhi raka'a dibaayi maa arba'a raka'a qabla zuhur a puhi raka'a dibaanahi ka daa puhi azafar Raka'atayn ba'da zuhur ka a puhi raka'a dibaayi azafar nyaaŋa n nyɛ raka'atayn alfajiri n ti pahi dibaa ayobu di niŋ dibaala di niŋ dibaanii raka'atayn ba'da al-maghrib a yi puhi magharibi nahi ka a puhi raka'a dibaayi di niŋ pia Raka'atayn ba'da al-isha a yi puhi al-isha naai ka a puhi raka'a dibaayi di niŋ raka'a pia ni ayi ni ŋun niŋ lala mudaabu maa n duuma Naawuni ni me yili kasr pa dunia kasr dunia zaa bi laɣim kasr maa di ku paai li n zila alizanda ni Di mo mi zaɣ li ka di kpuɣa di mo mi zaɣ li ka kpuɣa nyɛ ma maa nyɛ bɔ alizanda maa kpɛ alizanda maa bi bɛ azu ka bi niŋli bi namli n mini azu ka bi niŋli ti mini o zu ka bi niŋli ti ni yɛn niŋ daŋ daŋ n boli naafila nima miri ka a ʒɛm Naafila maa di zooya ka anabi alayhi salatu wasalam ka o yɛla ni a yi kpɛ jiŋli ni na nyimli ka a ʒini faashee a niŋ raka'a dibaayi a yi kpɛ jiŋli ni miri ka a ʒini faashee a niŋ raka'a dibaayi ka lahi yɛla ni a kpaŋa maa raka'atayni duha dimbɔŋɔ zaasa din yɛn niŋ a binzaarigu kiyama dali m-bala. Naafila nim maa din yɛn niŋ a binyɛra di nyɛla farila ŋɔ yi saɣam naafila ŋɔ din yɛn mali wal munfikin bin dihira soɣasili ni ni polo ni ni polo ni tan kam bi dihiri bin zuɣu ni wal mustakfirin ni bin bori chɛŋ paŋ Duuma Naawuni sani Bin bɔri chɛmpa n Duuma Naawuni sani tam shɛli kam o din nyɛla o bɔrila chɛmpa zooma ka istigfaar astaghfirullah astaghfirullah zooli niŋbu zooma ka a niŋ sarati tiri anabi zooma ka a zaŋsiri n Duuma Naawuni Miri ka a ʒini luɣuli n ku ʒini shɛli polo nti yiɣisi a bi niŋ salatu ti anabi a bi niŋ istigfaar ka ku yiɣisila ka buŋ maa ʒii kam ka a yɛn ʒini n niŋ salatu ka lahi ʒini bayan na bisimilahi na n niŋ salatu ti anabi ka kpaŋ a maŋa ka a niŋ salatu a niŋ istigfaar n bo gafara Duuma Naawuni sani. Miri ka a ʒini ʒili nti yiɣisi ka yɛn bi niŋ binshɛɣu a bi simsim Duuma Naawuni, a bi ni sɔɣi ti ti Anabi, ka ku ʒini a ti yiɣisi n-ku ʒi yɛtɔɣisi yɛtɔɣ yoya n-tiri a ʒini yɛtɔɣ yoya tim shɛli kam dabiya. Musulimi nya a mi daa maa nyɛla nambo daa dini nyɛli, chɛmpa daa dini nyɛli. N Duuma Naawuni, bɛ ku yɛn niŋ ka azaaba, maa yafa'alna bi azabikum in shakartum wa amantum, nyini yɛn ku chɛ a zilli ka di maha istighfar. Anabi alayhi salatu wa yɛli ti ni ninvuɣ so ŋun niŋ subhanallahi wa bihamdihi kɔbiga dahiyindi bɛ zaŋ zaŋ nya a zunubi zaasa n-ti a. Ka zaŋ li ku a dariya n-ti a, ka naan chɛ m-paɣ a ni so n-ku nya a laara maa tatabo Chiyaama dali, faashee ŋun niŋ a niŋ shɛm bee ŋun niŋ gara. Subhanallahi wa bihamdihi minti anahi, minti ata a ku nyɛ kɔbiga. Minti ata kɔbiga. Ŋun vɔri yɛn nyɛ ŋmari yɛn paai minti ata. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naa niŋli pia din ŋmanila a dala dabili n-che o bulichira a lara. A yi niŋli kom ŋuna a lara maa yaaya kpaŋ maŋ mabia ka a niŋdi li nyɛ musuli kpaŋ maŋ ka a niŋ a yi ʒi ka a bɔhi naa neei biɛɣu ni a yina a yi zaŋ sambani bisimilah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah n yina ni nima Naawuni yuli ka zaŋ yɛla zaa sa zaŋ na nima Naawuni n ka waligibu n ka ŋmaligibu n ka tuun shɛli kam ka n ka yiko faashɛ nima Naawuni zaa shɛtɔɣa ni sɔŋdi o di yɛla ta o ti chɛma o ti lahi ka kpɛhi bi shee n nima Naawuni gu o ka taɣi o ka yɛ ka a mi yɛn kpɛ naa mi yɛla ka yɛ naa yɛlli boli ku paara n nyaŋa ka yɛ naasibaasi a yi pun yikara bisimilahi lazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiun alim buta yɛli biɛɣu zaa di ku paagi Naawuni guaha ni yuŋ a mi ti yɛn maali ka kpi Naawuni zuɣu a na bɔɣu mususi n bala dimɔŋɔ nawafil n bala ka Naawuni tahi naa niŋma ka o tahi ka o pahi bi ka o yirili bil asar wal musafina bil asar bin bɔri gaafara duma Naawuni sani bɛ kaɣalina asahar bɛ kaɣalina di so ka Adamu alayhi salatu wasalam di ti dim saɣara ti lɔri mini Yahudawa nima ni nasara nima woligi din bɛ ti nyɛla ti dirila saɣara tasaharu fa inna fi suhuri baraka dim saɣara saɣara din mali alibarika maa naa mini ka a daŋ saɣara maa dibu a yɛn chɛmi ka ti miri jino maa kuui kamani minti pia bee minti anu ka a naai bi bi daari saɣara dibu noli ka bi daari larigibu amaa saɣara ŋɔ bi naɣasila saɣara dibu ka yɛn daari noli larigibu Zuɣu a ni di sara ŋɔ maa di zuɣu ka boli suhuur bi naɣasiri mi kana n bɛ kaali na to di saha maa ka Duuma Naawuni n yɛla anabi yɛli ni Duuma Naawuni n yɛla ni o bɛla o suga sagbana shɛli din pahi din bɛ duli sagbana ni n ti bɔhiri ŋun lee mali bukaata ŋun lee yɛn suhi ka n deei o adu'a To di saha di ka boli saha ni di saha maa a yi yiɣisi n niŋ naafila nyin zoomi istigfaari niŋbu zoomi istigfaari niŋbu ka zooi salati niŋ ti anabi ka zooi duwa Naawuni simsibu lala saha maa duwa Naawuni deeri a du'a pam wal mustaghfirina bil asar di saha di gooi bela ni alfajiri puhi alfajiri mini bi puhi Zaka boli sahar n bala zama zoma istighfar zoma aduwa sobo zo so aduwa ti a bala ma zo ti a iyali zo ti a daŋ a ni mini binshɛɣu muɣisira ka a su dubu ni taɣa a ni bo shɛli ka o su o ni taɣa a ni je shɛli ka o ni taɣa n dubu Naawuni ti o ni sɔŋ a ni bo shɛli ka a ʒiri ka o taɣa o mi bo tab shɛli ka bi lahi suhi ŋɔ Miri ka a suhu yim ka ʒini, a miri ka a chɛ a nyee nyɔni, ka a yɛn ni a suhir a di bi deera la? Di chɛ a nyee nyɔni. Di deera, dabili na ʒini kpuɣ o nuu ka doo naai bi deei. Dabili na ʒini kpuɣ o nuu ka doo naai labisili na ka bi zaŋ binshɛɣu di na ʒini niŋ. A ni suhi o ŋɔ, a di bɔrila liɣiri ka o nya Mushiiba shɛli kanna hali a nyɛdiri maa gba mushiiba maa paai a ku tooi dili ka o zaŋ daadua ka ti taɣi mushiiba maa. A bɔra binshɛɣu ka o yi a da a iyali puuni yɛltɔɣa shɛli di yɛn niŋ maa o yi zaŋ nim o ti a di yi kana a ni bɔri shɛm maa a ku lahi ŋmaligi lihili ka o zaŋ adua maa ti taɣili a suhuri adua a ni bɔri shɛli ka o nyɛ o zaŋ ti a ni niŋ a tuuta kiyama dali mi a mali bukaata ni a mini zaa ni a bin zahara pahi ka o zaŋ zaŋ zali nimaani ni a ti ka kiyama ka o zaŋ pahi a bin zahara ŋɔ ni. Amaa a suhi adua ka di ŋuna bi ti di ku tooi niŋ. Nyin dee nyɛ musulimi bi shɛrit a deei halali halali bi shɛrit shiriku ka a yɛla ni a mali shiriku ŋuna di ŋuna n daa binshɛɣu a bi nyɛ ka paai duɣu Naawuni o jɛmda da di bi naan du ka a du o ku bahi yuli o ku niŋ kama o niŋ amaa o jɛda tuma zuɣu anabi sallallahu alaihi wasallam o yɛla adua yɛltɔɣa ka ti teeli sochɛnda sochɛndi mi daa adua deeri pam di zuɣu a yi yɛ sochɛnda tab shɛli kam yin chɛ o suhu adua taha Sochɛndi adua deeri pam ka teei sochɛndi so yɛla o chɛ a nyɛ wumsim ka o kpuɣi o nuu yaa rab yaa rab ka dubu naan bi garigiri o bɔzuɣu mata'amahu haram bindiri shɛli o ni diri maa haram n diri bindiri yɛli wa malbasuhu haram binyɛri shɛli o ni yɛ maa haram ni o ku zaŋ dali wa guziya bil haram ka o so chandi guzuli ka di nyɛla haram fa anna yustajabu lahu sabila ka di bi daa deegi bi ku deei di zuɣu a yi bɔri ni a daa dua jɛra atiyib mata'ama chɛ a bindirigu niŋ kasi wallahi a kpa a niŋ din deei kam ka a yɛli di ŋɔ daa di deei zaa Amaa ti haram ka naai zuɣu m-bɔŋɔ ti suuri adua pam di ku teei wula ka di yɛn teei a di shɛhira zur wula ka di adua yɛn teei a paɣili la gbɛri wula ka di adua yɛn teei di chɛ biɛla gba a ti yɛli tɔɣa chɛ so ku wuhili domin ŋuna nyɛmi duba Naawuni m ma shee ni fa. Zuɣu a yi bɔra ni a lɛbi ka a daadua deera mabia feerigu maa bindirigu chaabi di nyɛ halali chaabi shɛŋa nyɛ halali niŋ katiŋ ka chɛ haramu ka gbaai yɛlimaŋli ka zooi naafila niŋ niŋbu ka zooi naafila niŋ ka niŋ kashi n duuma naan jɛma ni ka ti yɛlimaŋli n duuma Naawuni ka doli anabi zaligu kam o zala to kam ka a yɛn ti niŋ deei amaa zaɣisi ya ka bɔri ni bukaata ba di ku niŋ di ku niŋ duuma Naawuni ku saɣiti a lahi naam. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله N Duuma Naawuni maŋmaŋ niŋ shɛhira ti o maŋa. Shahida Allah din duhi maa niŋ shɛhira o maŋmaŋ annahu ni a baŋ yɛla maa zaasa ni shɛɣuni maa zaasa ni binshɛɣu maa lɛbibu ni tuma kam annahu la ilaha illa hu bin jɛmbu ŋun kani Duuma kani paɣa ŋun Duuma Naawuni. O dihi tabili ŋun ma maa dihi tabili duu maa kani ti gbubi jɛmo binnamdili n kani ŋuni n namda ŋuni n lɛbigi yɛla kam ŋuni n tira ŋuni n moonda ŋuni n tiri alaafee. Biɛhigu maa ka ŋun lebiri li sagbana ni tiŋgbani ŋuni n suli ŋun nyɛ di duuma ŋuni lan suli ŋun niŋdi o ni bɔri shɛm la ilaha illa hu o ka nyin taai o tuma ni o mi ka sɔŋda o tuma ni o mi ka bukaata ni sɔŋda lala aya ŋɔ maa di lahi labisi na ʒiri niŋdi nasara najiran doli doli nim bini ayi laribawa ti shee bori ka booni najiran bi daa nyɛla niriba pihiyɔbu n ka adamu alayhi salatu wasalam sani n ti bori ni bi wuhi ka daba di anabi isa nyɛla n duuma naawuni bia anabi isa nyɛla naawuni anabi isa nyɛla kaza ka a yi wa sheena n bɔri ni di baŋsi ba kaman anabi isa pala binshaɣu o nyɛla dabili n duuma naawuni daba la puuni yino o nyɛla anabi n duuma naawuni adaba la puuni yino o nyɛla tumo n duuma naawuni tuumba la zaɣ yino amaa pa binshaɣu n nyɛ o pahi dabili n nyɛ o tumo n nyɛ o pa duuma n nyɛ o la ilaha illa hu o konko n nyɛ o ka malaika nim zaa sa daa di shahara ka di bana duba naawuni konko n nyɛ o o konko n nyɛ duuma o konko tu ni bi jɛm bin jɛm o kani n pahi n pahi duba naawuni zuɣu wa ulil ilm ka afanim zaa sa Afanim zaasa dihi tabili ka daba di duu maa n-kani bɛ zaa di shɛla duu maa n-kani n-tumdi bɛ jɛmo faashee duba Naawuni ban ʒiya ni yɛlimaŋmaŋli ni aadalichi ka di pala suhuyurilim ka bɛ niŋda. Zubairu bin Awam o ti ti lahabali ni Arafa dali hijjatul wadaa anabi daa niŋ haji shɛli ka chɛbisi ni o daa garita o daa kala ka anabi ʒɛmi n yɛra shahida Allah annahu la ilaha illa hu والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو عزيز الحكيم وأنا أشهد يا رب نقع نوكرنا أيوما عندما أديه تابلة كدي شارة كده بنجمو كدوما كاني فعشان دوما ناوني ŋuni n namda Ŋuni n tira arizika ŋun tira ŋuni n yoori ti ŋuni n ʒiya ti binshaɣu kam ni ka malaika nim dihi tabili lala ka afa nim dihi tabili wee ka gba dihi tabili ka daba di duu maa n kani ni bi jɛm paɣa shɛli duma naawuni ka di yi niŋ ka duba naawuni dihi tabili ŋuni n nyɛ duuma o ko nyɛ duuma hali o bi yɛli nyini maŋmaŋ mini duba naawuni ko nyɛ duuma nyini maŋmaŋ naba ni taɣa ʒɛbisi saɣaya ka a daan pa kaman n duba naa ko nyɛ duuma so n ka nyɛ duuma n duba naa taɣa ʒɛbisi nyini maŋmaŋ naba puuni din saɣaya Zilli zaɣ yini a ni boli yɛltɔɣa shɛli yi dee wumda ka a yɛn lɛbi o tɔɣisi zilli maa a ni wuli balli shɛm ka a lɛbi li tɔɣisi ŋun lee lɛbiri li maa ŋun lee tɔɣisiri li maa ŋun lee chɛ a tɔɣisi maa lala zilli ŋɔ maa a mali li ka birigu mali li bo ni ka o bi tɔɣisira Lala zilli ŋɔ maa a mali li ka birigu mali li boli ka o bi tɔɣisira boli ka o bi yɛri yɛlli ka ŋun lee chɛ ka o bi yɛri maa tibili shɛli a maŋ ŋɔ maa m mali wumdi li maa tikpira la mali li mi ka a wumda ka o bi wumda boli chɛ ka o bi wumda ka boli chɛ ka a wumdi maa ŋun lee chɛ ka a wumdi a yaa chɛ ka a wumdi maa. Ka Ka na so ŋun chɛ a wumdi o maa, bolee ti naan niŋ o. A ku ʒiya ka ninsal ti zaŋ bina ti tahi n daa ana na Naawuni deei suhu ayi ka ti o takubisi naa ni taya ka dubu naa takubisi nyɛ din ka ti o nuba takubisi nyɛla la ilaha illallah muhammad rasulillah nuba takubisi nyɛ shɛli bala ka a gaŋ ti o jɛma a gaŋ ti o jɛma A nini biɛli ŋɔ maa a nɛmi zoo n kpɛ so biɛni o nɛ o nini viɛligiri a nini ka o nɛli ka yi gba nɛ yɛla ka maa ni nini n bala ka o bi nɛ ka yi nini maa nɛ ŋun lee chɛ ka a nɛ maa ka ŋun lee chɛ ka o bi nɛ maa bozuɣu a malila nira ka nɛ ka o nɛ o liha yi gba nyɛ nɛ maa a ni nɛ o viɛnyɛlinga amaa nɛ maa kani ŋun lee chɛ a nɛ maa kani maa ka a nɛ o maa ŋun lee chɛ ka a nɛ maa ka o paɣaba nyɛla din taai o paɣaba nyɛla din taai a ku nyɛ mama a yɛla puuni ka a yɛn labaga duuma biɛni o konko tu ni jɛmbu ka ŋun bɔŋɔ maa ka a ti zaŋ so jɛmbu ka naan chaŋ ti bo pulimpuŋ do yaɣa n ti sa pulimpuŋ maa ka yi namli naawuni nam pulimpuŋ maa bɛ yi namli n chaŋ ti naan bo duɣu duɣu maa yaɣari maa naawuni yaɣari nyɛli pa yaɣari nyɛli naawuni kom ka zaŋ gari n niŋ maa n ŋmɛli n zaŋ ti tabi pumpum maa zuɣu ti lahi shɛli a yi maa ni o naan ti lahi bala pa yi nam ti lahi maa ka naan chaŋ ti tooi kom maa ti lahi niŋ ti lahi maa ni ka di lɛbi duuma ka a jɛmda pa viɛ bala duuma n namda bi bi namdi duuma Nyɛmdi ka a shɛba maa Naawuni taa niriba ŋun taa wumbu ŋun taa ka ŋun maa bi ka o taa ka a jɛro ka zori gba gari duba Naawuni ka yɛn ni duba Naawuni chɛra amaa ma vi m-bala dee niriba shɛba daa kana nti tibiri nina ka di niŋ operation bariya 97 ka ni so o daa ka ashee o zuɣu di paai ni o paai yuma ata ka o daa ka maa na n kana ka nima naa ti zaŋ o tila niŋ nimaani ka bi niŋ operation ka o neei bi yihibu dali ka ti ʒiya ka ku daa ka ti ʒiya ŋɔ o yɛn bɛ puya n puya niŋ la n bɛ puya kamani mila ti niŋ o yɛltɔɣa shɛli mila baa baa o yɛn bɛ puya ka ŋmali o kuliya n ka biɛɣu ni lɔba yuma ata ni nyuya n yuma ata n bi nyɛ sagbana ka yi sababi di ka n ti nyɛ sagbana ka chɛŋ ka puya sambanni man bi paɣi duba naawuni ni o bi paɣi duba naawuni lala mi shɛba too maa ŋun kama naawuni ni o shɛba o paɣaya naawuni la yɛn puhi o gula dini maa too la in shakartum la azidannakum o ni paɣi duba naawuni o la yɛn puhi o mi amaa naawuni daa ka ni chɛfiri tali o gbaagi o daa bela maa amaa a mini ŋun ʒiya ka a daa bi kɔhiri maa ti ku nyam dee waasi la to zuɣu daa maa dii kani amaa ku deei waasi a ni da guli amaa o bee ni na ka maani niriba maa niŋda na chɛ o gba ba daa nyɛ bela so n duuma Naawuni o di tabili ni ŋun nyɛ duuma duuma n kani o ka yi taa Ma di wumla ni sa kɔbu nyɛ taa nuu daa bɛ niŋ ma ka di niŋ kun ka di niŋ amaa o ni niŋ o nam sagbana ni tingbani dibaayobu ti niŋ ka o zaŋdi o biɛhigu naa ba kaman toori nyɛ o ni bɔri shɛli ka o niŋ di bo daa niŋ binshɛɣu ka bi daa niŋ dahi yini o tib annabawa nim na o ni bɔŋɔ ti zaasa nyɛ musulimi ti ni malaika puuni so bɛ n pa musulimi bi zaa nyɛ musulimi. Ni a kpaŋ maa qaa'iman bil qisti afanima bin ʒiya ni yɛlimaŋli aadalichi n mali Naawuni yɛltɔɣa n tɔɣisi tuma n tumdi tuma n mali anabi yɛltɔɣa n tumdi tuma n mali afa maa yɛltɔɣa n tumdi tuma la o lahi labirina ni o kpaŋsa o pilila aya maa ni Naawuni gaɣisibu ka lahi yɛn kpali aya maa ni Naawuni gaɣisibu shahida Allahu annahu la ilaha illallah illa huwa ka ti ka o ti o ti lahi palli n palli ni lala kana maa la ilaha illa hu al-aziz al-hakim lala na maa o konko nyɛ duuma o konko ti nim jɛmo mi ka a jɛm so n pa o zuɣu to ku kpaaya bin jɛmdi buɣa ŋɔ maa bi zori buɣuli gari naawuni ti kula di daadama n ba so yi haʒi na ka ti ku ni ka kadama chɛ o ni o bia paɣa sunsuuni ka o ni bia maa paɣa maa ni paɣa maa tu o mi hali ni o yɛn ŋme o mi ka o bia to saɣi ni o bi saɣi ka o yɛli o ma ni o pɔmdi kaaba shɛm ka o po ka o yɛli o chɛ ka nyɛ n ma ni zama n ma ka pɔm ti yɛli bɔ ŋɔ zaŋ di ku po nyɛma ka o po kaaba ka bi po ka zaɣisi buɣuli bo to di zuɣu bi zuɣu buɣuli n gari n duuma naawuni paɣa so daa yɛli ni binshaɣu di chaŋ ni binshaɣu di chaŋ bi ni doo naa malila suɣulo o ma ni maa ni bi ka suɣulo ka a ba ni duuma n bala yaa ni ti ka o mali suɣulo ninsal so ŋun mali laara biɛhigu puuni n gari o tɔbu zaa ŋun chɛ n baŋda ninsal niŋ a iko yɛltɔɣa biɛrili ka a di mali iko ni a labisi o ka chɛ n paŋ o anabi alayhi salatu wasalam yɛli kiyama dali n duba naa ti yɛn bolila niriba ni ni a ti kpe alizanda a ti yɛn bela doo naa mahim ni ŋun chɛ paɣiri ka mali iko chɛ paɣ ni sani naa iko yɛtɔɣ shɛli ka a baŋ ni a tooi niŋ o iko a tooi niŋ o n labisi o di garila ka a chɛ paɣ o duba Naawuni naa gba yɛn chɛ mi paɣa Naawuni chɛ paɣa mi n gari chɛ paɣa kam zoomi ka a chɛ paɣa miri ka a zoori ka a bɔhiri biɛri zoomi chɛ paɣa miri ka a zoori biɛri bɔhibu zoomi ka a maana miri ka a zoori saɣambu la ilaha illahu n duuma naa nuna gaŋ nyɛ o al aziz ya la so na zinja kam ya la kam yi ku duuma Naawuni soli ya maa ni lam nyaanga anabi huru na yɛli man ashadu mina quwwa ŋuni ku paɣa ti yaa dilan ba pɔhim duuma o sooja bihi di yaɣa pɔhim Gazwatul Ahzab to maa ni mi wula ka duuma daa ti niŋ ka duuma daa ti yɛn tahi nasara na ka o yɛli o tɔbbihi pɔhim pɔhim ka pɔhim ʒe ka Abu Sufyan da bɛ gbaai ba hali bi binkɔbiri lomi ka laakumi loya ka bi tam kamani bi lomi ka kana ti ba ba ni bi guui ka lɛbi lo pɔhim yɛli ŋɔ ka يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا ni ti teeba ti teeba duba na nɛma yɛla ahzab bi boli ahzab maa nyɛla larabawa balibu maa zaasa n daa laɣam Zibiri naai Annabi alayhi salatu wasalam ni musulinsi zaa di so ka boli Ghazwatul Ahzab ka boli Ghazwatul Handak. Ghazwatul Handak lala tɔbu yini maa ni tɔbu shɛli bin gbi goota Handak bin gbi goota. Di niŋya ka chɛfurinim laɣim tuhi gbaliŋ ni bɛ kana ti di gbaai Madinanim zaasa n-nagi Annabi alayhi salatu wa salam mini sɔhibenima ka adiini maa naai. Taif Annabi na nyɛ toondana ka wahayi shihir o na o bi zaŋ o daanabitali ŋmɛ nyɔɣu. O laɣimla o sɔya ni yɛli ba, To tom kanna ti mi ka ti yɛn niŋ shɛm, wula ka ti yɛn niŋ tuhi tom ŋɔ? Ka Salman Farisi ka o yɛli ba, Wati ni Furs Tooi daa kana laa ka ti ka iko tuɣuto tuɣuto maa ti gbirila handak ti gbirila kaman goota wahu malila goota shɛli o ni tooi yaɣi kaman a yi mi wari bali a ku zaŋ wahu kariti n ti paai goota a vooi a ʒɛri ka zaŋ girigi maa bahi o n yaɣali Wahu maa la goota shɛli o ni tooi yaɣi wee ka ti lihi nya goota shɛli o ni ku tooi yaɣi ka ti gbili di yɛli lala ka gbili ka di zilima ka o ku tooi siɣi n gili tiŋ maa zaa n gili ti maha to bee ka daa bi ku tooi kpɛ ti na ti yɛn ʒɛmi ka tuhuri taba kpɛ maa nima kpana yi bi lahi paata bee bi ti lahi kpɛra ŋun mi ti ni so kpɛri o shee goto maa ni ka yi ŋmɛ o na ti ni niŋdi shɛm n bala Madina mi zoya maa n daa gilli zaa ka bi gbi handak maa n ti ti zoli ŋɔ Din ka ŋɔ na ŋun siri maa yɛn faasiri wuhi ŋɔ ka Annabi alayhi salatu wa salam ka duba daa naan baɣisi o n wuhi o yɛn niŋ shɛm n gari Salman faasi ŋun ni bɛ shɛli maa. Baɣisi maa bela o sani mini Naawuni sani ka di be ka Naawuni ka o maŋmaŋ be bingbiri maa puuni o gba daa gbirimi. Din ka duba Naawuni yɛli ti n ŋmɛri nyɔɣu ni ti uzukuru ni'matallahi alaykum tihi yɛn duba Naawuni ni'ma la oo mi ka din chɛfuritali in ja'ukum إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا tihi ya tabi shɛli tɔbbihi bɛ ni liri ya na bɛ ni kan ya na yi ka yi yɛn niŋ shɛm ka ti tim pɔhim wa junuudan lam tarawha pɔhim ŋɔ ka nima naan tim pɔhim maa bɛ nima naan to bɛ maa ni o yɛ shɛli ni junuudan ŋɔ malaika nim bala yi bi nyɛ ba ka bɛ be tɔbbihi maa puuni nima naan tɔbbihi maa zooya O ni tooi chaŋ pɔhim kana o tɔbbihi maa shɛm bala bee ŋun chaŋ malaikanim kana amaa dimbɔŋɔ ni o daa timla pɔhim wa junuudan ni tɔbbihi shɛba lam tarawha yi daa bi nya ba. To maa ni mi Nu'aym Sakafi ka o niŋ musulinsi n sɔɣi kana ti yɛli Annabi alayhi salam ni o niŋla musulinsi ka naan bɔhi Annabi alayhi salam wei ka wula ka a bɔri ni n sɔŋ a tɔbu ŋɔ ni wula ka a yɛn ni tooi sɔŋ ma nyin kɔŋko wula ka a ni sɔŋ ma ŋun yaa a bɔri ni n sɔŋ a ee to di saha alikauli mi daa bela Annabi mini Yahuudanim ni sunsuuni bɛ polo maa bɛ di chaŋ dim kpɛra bɛ bi di sɔŋ so bɛ di yo sɔŋ to di saha Nu'aym ni mi alikauli ŋɔ maa ka o naan kana n-ti naan yɛli. Quraysh nima ni Yahuda ni yɛn ni bi yɛli shɛm pam bin sɔŋ ba maa di zuɣu bi yɛn kamina n ti yɛli ba ka bi yihi bi tɔbu bihi bi ni niŋ ti shɛba n tiba ka bi zaŋ bi chaŋ na ka anabi soli ata ti booni o ni ba shɛm ka bi zaŋ ba ti anabi ka daa kana ti yɛli ni Yahudawa ŋɔ gba ni Kuraishi nim yɛli ni bi ka daidai di zuɣu shee bi tiba di bi ninvuɣu ŋmaa ka bi zaŋ zali bi sani anabi ti yɛn gbaai bi shɛm ka bi zaŋ ba ti lala ka o yɛli ba ka bi ti ka bi kana ni ti nyɛ bi ŋɔ maa ka tɔɣisi yɛltɔɣa ka bi ba kamani yɛli maa ka bi yɛli maa nɛma maa ka tɔbu maa pili gorimbu a ti ku lahi sɔŋ ba ti ku lahi sɔŋ ba bee sɔŋ ka chaŋ anabi ni ti di ŋɔ maa di bɛ numa na tɔ bihi maa puuni Nu'ayb Sakafi ŋun daa o daa na tu shɛm bala o ni musulimi ka bɛ mi ni musulimi nyɛ o chɛfiri nyɛ o amaa ka o nyɛla o kpɛri musulinsi ni teeya ka n tim pɔhim wa junuudan lam tarawha to bɛ ira bi nyɛ ba i bi mali nyɛ ba pɔhim maa ni ʒe n ʒe n vuɣi binshɛɣu kam zaa sa din daa wurim tɔbu maa ka tɔbu maa bila ka bi so gba maa zo so bi lahi booi o kpee yɛla gazwat ahzab din daa wurim shɛm bala. وكان الله بما تعملون بصيرا n Duuma Naawuni kam a tumda o ni masi ŋɔ ni binshɛɣu kam a niŋ a sɔŋmi niŋ bee a niŋdi polo ni o ni masi o ni ti a lahibali binsɔri maa bee binsaba nyin maŋmaŋ yɛn kari li n di ka bi lala nyɛli so bi di a zualinsi ni Duuma Naawuni o ni yɛn pahi ti zuɣu ka maa ti Duuma Naawuni ni pa di zuɣu naam. لا إله إلا هو العزيز الحكيم Duuma n kari n tu ni bi jɛm o Duuma n kari namda Duuma n kari namda faashee Duuma Naawuni o kɔŋko n nyɛ o o ka nyintaa o ka sɔŋda o ka paɣa o bi dɔɣi bɛ ni bi dɔɣi o o bi dɔɣi bɛ ni bi dɔɣi o o mi ka bukaata n bɔri ni so sɔŋ o o di nyɛla dama ka di niŋ Al-Aziz yaalana o ni bɔri shɛli din niŋda o ni nyɛ shɛli di bi niŋda o ni bɔri shɛli din yɛn niŋ gbaai mi ka bi gbaai o chɛli ka bi chɛ o yaalana na ʒi nyaŋ o Al-Hakim hikima lana binshɛɣu kam o sɔŋla shɛli polo din niŋ kamata binshɛɣu kam nyɛ ni yɛ ka bi niŋ kamata ŋun yɛli ka bi niŋ kamata din tu ni do shɛm bala di ni paai nimaani o naan ku tooi i ni ŋun bɔŋɔ yɛn kana ti bɔri binshaɣu ka o zaŋ ti ninvuɣu yino o ni ŋun tum bala a dini nyɛla a saɣati a dini nyɛla a saɣati alhakim hikima lana binshaɣu kam o sɔŋla luɣu shɛli polo din ni kamata ni o sɔŋli. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب شهد الله أنه لا إله إلا هو Annabi alayhi salatu wasalam Yahuda bil so n daa niŋdi o hidima Yahuda bila ŋun daa niŋdi o hidima ka nyɛ Yahudawa ŋun daa toori kom niŋ jiŋlaa ni tiri Annabi alayhi salatu wasalam ŋun daa gbubi Annabi namda alayhi salatu wasalam ka o ti bɛra bɛ shɛli ti ne ka Annabi nyɛ o. N ka bɛ yo ko zala mi yo wula ka bɛ do ka alaafee. Annabi maŋmaŋa alayhi salatu wasalam ka o yiɣisi chaŋ yili maa ni ni o ti puhi o. O chaŋya ka o ba ʒila o zuɣusaa ka bia maa doya ka di mali alaama kadama di o chanimi maa. Ka Adamu alayhi salatu wasalam yɛl o, Kul laa ilaha illallah. Kpɛm mususi ni dihi tabili ka dama di duuma n-kani ti ni bi jɛm o faashee n Duuma Naawuni. Ka o ŋmaligi lihi o ba. O ba bi gari. Ka Adamu lan labi yɛli, Ka o ŋmaligi lihi o ba. O ba ŋun yɛli, Ati'i Abal Qasim, doli Qasim ba ŋun yɛ ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, ka bi deegi o nyɛvuli. Ka Adamu alayhi salatu wasalam ka o yina n paɣiri n Duuma Naawuni alhamdulillah wa n paɣi na so Ŋun tiligi bia ŋɔ ka yɛli n saba mi ni ka o tiligi o. Rawahu Bukhari wa Muslim. Wa yɛn paɣa ni so ŋun tiligi bia ŋɔ yihi o buɣim ni ka di nyɛla n saba mi ka domina n tiligi o n yihi o. Di zuɣu m mabia a yi ʒini luɣu shɛli kam ŋɔ afa mi yɛltɔɣa zaŋ li tum tuma a ni bɛ n guli barina ka o nyɛ musulima ka a ti nyɛ alaa maa ka a taɣari maa taɣa dolo a ʒiya yɛlimi laa ilaha illallah laa ilaha illallah mi ka yɛn lo yɛli ba o yi ti yɛli laa ilaha illallah to mi ka yɛn yɛltɔɣa shɛli dila di fiila ha so yi bɛ maa yɛn ti fiila yi ka chaŋ ti Di ti niŋ kɔla ka sitɔɣa to yi la niŋ ma la ilaha illallah la ilaha illallah. Di niŋ ka tari ka o niŋ la ilaha illallah ka bi deei o nyɛvuli dahala janna. Man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dahala janna. Ninvuɣu so ŋun yɛltɔɣa baabu kana la ilaha illallah o kpe alizanda. Di so nyin barigula chaai zaŋ a bɛ bari maa ni tamsila kam a gbubi bara ni bi naan chɛ ti taali naan zo ti nambɔɣu ni bi naan ti ibada tin saɣa shɛli ni a mali ti ti din bi niŋ dede naan niŋ binyahari puuni ti ba nima ti ma nima ni bi naan chɛ ti taali afa ni ninvuɣu shɛba bin daa bɛ o nyaanga maa zaa ni bi naan chɛ bi taali afa daa chɛ o zaɣ shɛli nyɛla alizanda puuni ninkura maa zaa naa chɛ bi zaɣ shɛli nyɛla alizanda puuni ninkura maa shɛba na biɛni n duba naa o giliba titi Mɔɣu naa beni, Alhaji Abu ni ʒe duzuɣu naa chɛ bɛ alaafee ti ba. Alhaji Yaya nima duba naa chɛ bɛ alaafee ti ba. Ti daa fa nim maa bɛ ka alaafee, afa sai duba naa chɛ o alaafee ti o. Doctor daa ti o alaafee, afa Abdulrazak duba naa ti o alaafee, Muhallima naa ti o alaafee. Ti mi ti lebila loori nima bɛ a sai ti kpe workshop n-ti ya ti ni tooi yina bɛ ti tooi yina. Duba naa ti ti alaafee. Naawuni chɛ ti zali yɛlimaŋli zuɣu. Ti zamaatu ŋɔ Naawuni chɛ ti la yɛlimaŋli zuɣu. Ti puuni bɛ dam ni hashi, Naawuni chɛ a ti ni hashi, Naawuni chɛ a ni hashi. Doro ŋɔ maa Naawuni kpuɣi li ka chɛ ti, Naawuni vuuri ka chɛ ti. Alaama shiri beni ka dama di haji maa di niŋ. Domi pumpɔŋɔ nyɛ ŋun yɛ kaaba puuni a suhu ni mahi. Duuma Naawuni bɛ dam ni hashi, Naawuni niŋ ba ka tari. Naawuni chɛ a bɛ bɛ ni haji maa puuni. Duuma Naawuni vuuri doro maa zaa ka chɛ ti. Naawuni ti nasara ti dimli zuɣu. Naawuni chɛ a ti dimli nyaŋ ti. Naawuni chɛ a ti dimli nyaŋ ti. Naawuni chɛ a ti dimli nyaŋ ti. Naawuni ku chɛ a ti pusi. Naawuni ti ti suhudoo. Naawuni chɛ a ti yutam Naawuni zuɣu. Naawuni chɛ a ti yutam Naawuni zuɣu. Naawuni chɛ a ti tam yɛlimaŋli zuɣu. Naawuni chɛ a ti tam yɛlimaŋli zuɣu. رمضان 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 يا حبيب Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia. Ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anabi tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Biɛŋgbɛhili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Kaliban shɛŋa Anabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Diliya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu, tumiyala ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da Anabi tuuntali sɔŋ musulinsi.